Dauh nziex naaiv ninh yiem Janx-Lauv bung daaih zoux auv. Ninh duqv yiem norm laangz daaih, meih yiem norm laangz daaih? Sainyabuli wuov, naaic domh mungv naaiv gorngv wuov mbuo yiem mienh nyei laangz nyei aqv. Orv, Mbaanv Tinc. Meih die heuc hnyouv? Meih maa ni? Guei Cin Meix Ciang. Ok, mbuo Guei Dinh caux Meix Jiem. Orv, nyungc mbuo yiem naaic, dongh mbuo gorngv norm laangz naaic yiem nitv mungv nyei fai yiem jiex mbong? Orv, hnangv nor, ok. Meih daaih naaiv deic-bung zoux auv daaih taux lauh deix aqv? Meih mbuox heuc nyungc, sieqv mbuox? Feix Dinh. Meih jangc dorn ni? Feix Dinh, ninh sieqv mbuox heuc Feix Dinh, ninh jangc dorn heuc Cengx Nyaanh. Se ninh gox daaih taux naaiv daaih gaengh nangc lauh. Yiem duqv i hlaax lengh daaih hnangv. Orv, hnangv naaiv gengh siang gox taux daaih naaiv dongh naaiv, naaiv ba'ziouv wuov dongh mbuo Wuonh Nyaanh, dangc Wuonh Nyaanh nyei mbuangz oc, yiem Janx-Lauv bung dorh daaih. Ok, mbuo mienh camv mienh muoz buatc nor se zieqv duqv gorngv naaiv ninh mbuo Wuonh Nyaanh nyei mbuangz oc. Ziangh duqv nzueic gorx. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh. Ok, bye. Tin Gauv. Gorngv deix, gorngv deix daaih ga'naaiv gaax. Mienh camv, camv nyei daaih naaiv, daaih weic norm zipv naaiv, cingx daaih daaih, ndau wuov hitv deix dangh ninh mbuo zipv Tin Gauv bieqc daaih liuz nor, mbuo nyanc liuz hnaangx duqv haaix zanc ziangx bei. Laengz zingh lorqc gauv. Naaiv laengz zingh nduov gauv oc, meih ziux fangx yie mbuo ndau wuov, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv zipv naaiv Tin Gauv naaiv bieqc ndau wuov miuc, ih hnoi dorh ninh bieqc miuc daaih, nzunc hnoi dongh mbuo dorh daaih caux jienv zaangc yietc liuz naaiv, ndau wuov, dangh mbenc daaih. Tin Gauv naaic mv zeiz dongh zinh ndaangc mbuo gorngv naaiv haaix nyungc Tin Gauv. Hnangv deix nor lorqc mv baac ih zanc naaiv ninh benx wuov Bienh Gouv Hungh nor ni. Zinh ndaangc mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh nor wuov dongh naaiv. Nyei laengz zingh gauv oc. Ok, laengz zingh aqv. Nzunc nzunc daaih ziux fangx laengz zingh. Thank you. Wuov hnoi yie mbuo zoux wuov mbuo maiv gaengh, ninh mbuo sorting zoux norm haaix. Yie mbuo gorngv ndau wuov, haiz aqc duqv, mbuo kungx zoux deix jauv mbuo siou nyaanh hnangv liuz, yie naaiv mienh gorngv haaix dauh eix duqv ndau wuov cuotv hnyouv bun yietc hlaax nyieqc ndau wuov maaih yiem 50. Naaiv ninh hlo daaih ninh daaih mv buatc duqv naaiv, mbuo ganh ndongx jienv naaic daaih mv buatc mbuo ganh orqc, mbuo daaih duqv hnangv nor yorqv yorqv. Haiz aqv naaic, dorh naaic maiv Ninh nyei gux naaic, ninh nyei jangc dorn wuov, kungx kuaix ndaangc zorqv ga'benx. Naaic aa feix, aa feix nyei Naaic se jiex nangc naaiv, mbiav mienh camv mienh muoz yaac haaix ndau, buatc se lomh nzoih daaih njoih deix doic oc, daaih nziaauc deix yietc zungv. Naaiv ih hnoi mbuo daaih zoux hnyouv doic? Ih hnoi naaiv ninh mbuo yie baac nangh hingv mi'aqv, haiz ninh mbuo gorngv daaih, daaih zoux daaih hnyouv, daaih, ninh se zungv jangx cuotv loh. Hnangv nor. Ok. Orn tin-gauv, orn diex tin-gauv. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Mbuo nyei baaix nzueic gorx. Nzueic nyei oc. Mbuo nyei mienh ga'naaiv naaiv special nyei, mv nangc zuqv. Mv maaih hnyouv jienv nor ninh mbuo daaih mv zuqv. Ih zanc naaiv ih hnoi naaiv ninh mbuo hnangv nor zuqv naaiv se daaih maaih nduov daaih houc zoux tin-gauv. Maiv yinh maiv wuic nor ninh mbuo mv zuqv mv deix lui-houx naaiv. Lauh zuqv nzunc baav. Ih hnoi naaiv gengh laangh nyei lorqc. Za'nziex, longc wuov. Cannot pass. Mangc maiv nangc buatc hmien naaic. Wuov ninh mbuo nyei hmien naaic mangc ga'naaiv torngv jienv nyei. O, hnangv nor. Loz-hnoi Bienh Gouv Hungh nyei auv zoux dingh-jaa zoux hnangv naaic daaih liuz. Mbuo naaiv jiex mbuo bungx nzung lorqc. Naaiv jiex, naaiv jiex. Bungx nzung aqv. Yie nquan, yie nquan lorz in-law Hmong too. One little? Oh, two. Yeah, she said you so cute. Oh, thank you. Yeah, she have granddaughter like you too. Huh? My mom, my hand. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Three girl, one boy. Naaiv meih mv dungx zorqv guangc aqv, meih japv nangv daaih bun meih mangc. Jauv hnangv meih mv dungx zorqv guangc, zorqv guangc yiem naaiv baac mv yaac. Meih mbuo mbeix naaiv maah, mbeix naaiv. Zingh nyungc mv nyanc lungh baeqc nyungc. Janx mv bun nzaaux. Wuov za'naaic mienh nzaaux deix wuov naaic, norm company nyungc. Guon mi'aqv. Janx-ziouv gox daaih nyungc, ninh mbuo guon mi'aqv. Mv zuangx aqv. Mv zuangx aqv, liuz ih zanc ganh deix zuangx, ninh mbuo mv bun mienh nzaaux aqv, liuz ninh mbuo nzaaux daaih maaic company longc naaiv zuqc company maaiz. Bieqc company maaiz yaac borqv naaic, maaih deix 30 lengh ndorn, 30 ndorn, 37 ndorn. Nyanc mv jiex lorqc naaiv. Ih zanc maiv nyungc, mv douc wuov norm laanh nor, ninh maengc wuov, Yie naaic ga'ziepc kaaix. Oh, yeah. Hungh nyungc, ih hnoi maaih kuv hnoi, baengh orn hnoi, daaih gapv doic yiem naaiv Tin-Hungh nyungc wuov hung, zoux cing-gauv nyei zipv. Cing-gauv zipv. Zoux cing-gauv nyei Haaix nyungc benx hiuv. Tin-Gauv naaiv haaix nyungc aqv? Dongh Tin-Gauv naaiv haaix nyungc? Tin-Gauv aqv. Ih hnoi mbuo daaih zoux Tin-Gauv nyei miuc. Zoux Tin-Gauv nyei body. Tin-Gauv body, Tin-Gauv naaiv haaix aqv? Tin-Gauv nyei body. Tin-Gauv. Ok. Longx haic lorqc, yietc zungv duqv daaih naaiv buangh doic. Mv zeiz nor mbuo yiem biauv naaic maiv goiv buatc mienh muoz. Maaih kuv hnoi, baengh hnoi. Maaih ziangh hoc longx daaih gapv doic hnangv. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Nyei mbuox heuc Mbaang Naen. Mbaang Naen. Mbuox heuc Mbaang Naen. Mbaang Naen naaic janx-mbuox gorngv mienh mbuox yie muangx gaax yie mv nangc bieqc hnyouv meih mienh. Nyei mienh mbuox heuc Jiem Weih. Kiem Weih. Jiem Weih Mbaang Naen. O, Jiem Weih Mbaang Naen. Jiem Weih meih fingx hnyouv? Yie Jiem Weih Dangc. O, Dangc Jiem Weih. Ok. Mv daaih youz naaiv ninh Dangc Jiem Weih. Ninh se ninh mbuo maaih zoux naaiv miuc jauv naaiv norm-norm miuc nyei jauv ninh zuqc daaih tengx ninh bieqc maiv mbuo za'gengh se duqv buatc ninh gorngv waac za'gengh aengx duqv buatc ninh za'gengh longx haic. Laengz zingh. Laengz zingh oc. O, a'hnoi mv jangx check mangc dangh hnangv orqc. O, hauv nyiemz, weic la'horx nyiemz nzengc. Gorngv waac maah. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 5 hlaax saeng-feix naaiv yie mbuo mbenc daaih zipv wuov Tien-Gauv, zipv Tien-Gauv. Liuz yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, ih hnoi maiv mienh camv haaix lorqc, kungx sieqv dorn camv hnangv, maiv jangc dorn. Mbuo dauh haiz liuz se ih hnoi daaih njoih deix mbuo oc, laengz zingh oc. Jangc dorn ga'sie muonz daic nzengc mi'aqv. O, gorngv muonz hnangv nor. Laengz zingh mienh muoz-doic. Zinh ndaangc hungh taaix zouv zangx, zuqc kuam dongz mingh zunv naaic zangx dorngx dorngx mingh. Ong-taaix zouv zuangx, zangx zuqc ong-buov wuom-faam dongz mingh, ninh zeiv bun zuqc dauh cuotv daaih hngongx mingh maiv haih gorngv lorz waac gorngv. O, hnangv nor. O, laengz zingh oc. Mbuo mbaih ga'naaiv mingh haaix? Yie mbuo mbaih ga'naaiv mingh zipv wuov, zipv wuov Tien-Gauv hungh oc. O, zipv geh. O, ok. Laengz zingh oc. Mbuo la'houc nzueic ga'naaiv mienh muoz-doic aac. Ok. O, gengh nzueic nyei. Mbuo mienh la'houc naaiv lauh lauh zuqc nzunc baav yaac mv nangc zanc-zanc buatc oc. Nzueic camv nyei, zuqc jienv buatc maaih jaax-zinh nzengc. O, gorngv mbuo mienh nyei la'houc naaiv da'gengh buatc zengv nzueic camv nyei. Oix gorngv deix nyei fai mienh muoz-doic aac? Naaiv haih gorngv nyei. Ok. Laengz zingh. Hello. You like to say something? Introducing yourself? Thank you. Thank you. Wuov meih hoz maaih bung haic faaux. Meih nyungc wuov gorngv bun mbuo cingx zorqv norm njimv daaih aqv. Loz tengx aac, meih nyei wuov a'jang wuov deix wuov njimv wuov, dorh daaih ndau, njapv dangh ga'naaiv oc, niouv dangh ding oc. Tiqv buo nzunc nqorngv. กลับคืนไปเอาธงชาติ Mbuo mingh gaengh taux mbuo mbaih. Mbuo sou ndoqv mbu'ziex nzunc? Buo nzunc, ok. Mbuo lui-houx nzueic gorngv niaa mienh muoz-doic aac. Baaix juqv nzunc nor, taux jienv maengx dieh. Taux jienv maengx dieh baaix juqv nzunc nor. Ok. Every table, six bag. Gorngv deix waac fai? Laengz zingh mienh camv daaih nziaauc oc. Ih hnoi gorngv camv nyei gorngv. Gorngv camv nyei. Mv haih gorngv camv nyei. Laengz zingh mbuo daaih caux yie mbuo jiex zipv oc. Se daaih dauh dauh daaih liuz se daaih dauh dauh maaih fuqv, dauh maaih longc, dauh maaih fing ziux, dauh maaih songv nzie oc. Domh nzoih buangv gitv dauh dauh baengh orn mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie mbuo zoux buoqc naaiv 12 fingx Iu-Mienh. Tov laengz zingh camv oc. Maaih zuqc gorngv diex norm deic-bung caux jienv. Domh ziuh fiuv ziuh deic-bung jiex Zong-Guoqv deic-bung. Haaix ndau duqv buatc liuz, se daaih domh nzoih duqv fuqv duqv loqc duqv fing duqv songv oc. Se daaih laengz zingh yietc zuangx mienh camv oc. Se daaih wuov Tin-Hungh mbuo dauh dauh buv youc jienv, se dauh dauh baengh orn. Yietc zungv aac, yietc zungv buv youc jienv yietc zungv baengh orn. Laengz zingh aqv. Hello, mienh muoz-doic, mbuo haih kouv dien aqv. Ih hnoi yie ganh nyungc buatc nzengc. O, ih hnoi buatc wuov. Naaiv ganh nyungc deix dien. Ganh nyungc deix lui-houx. Naaic dongh wuov ih jaax nyei mienh nyei ga'naaiv. Naaiv loz-hnoi jaax saah? Loz-hnoi jaax. O, maiv hiuv mangc maiv nangc jien ni aqv. Jiex naaiv daaih mangc longx gaax. O, zeiz nyei lorqc, ih jaax nyei. Ih jaax nyei. Mv zeiz zinh ndaangc nyei. Nzueic sutv lorqc. Ok, laengz zingh oc mienh muoz-doic. Laengz zingh. Ninh mbuo mborqv lorh nzox deix saauv nyei lorqc. Ninh mbuo gorngv la'kuqv mingh nor. Ninh mbuo la'kuqv se aengx camv deix gauh. Yangh camv zuonv deix duqv lorqc. Yangh jauv. Duqv fu'loz camv. Oc.